Wel, siwr i chi erbyn hyn. Diolch i chi am droi mewn i'r myfyrdod hwn a gobeithio y profwch chi fendith wrth gydfyfyrio ar un o'r pethau sydd yn ymwneud â'r Nadolig. Ond cyn dod at hynny fe garen ni ddweud a dymuno dda i bob un ohonoch chi a ddweud y byddwn ni heb fod yn hir iawn gobeithio yn cael y chwistrelliad yma sydd yn erbrechiad yma sydd yn achubiaeth yn ôl y meddygon beth bynnag yn y cyfnod yma o'r feirws. Wel, gobeithio daw i'r parthau hyn yn weddol fach o gloi fi heb glywed unrhyw beth am yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd i bobl yn yr ardaloedd yma. Gobeithio y cliw ni heb fod yn hir. Mae'r ansicrwydd yn dal wrth gwrs ac felly gallwn ni ddim cyhoeddi mewn unrhyw fodd pryd bydd oedfaon yn dechrau yn y capeli unwaith eto. Neu yn cael cyfle wrth gwrs i fyfyrio ac i ystyried yn y cyfnod hwn pan bod ni gyd yn aros gartre, gobeithio. Blwyddyn newydd dda i chi, blwyddyn newydd dda i bob un ohonoch chi. Gobeithio bydd eleni y flwyddyn yn llawn gobeith a chyfeiriad ac ystyr a llawenydd i chi a'ch anwyliad, pob un ohonyn nhw. Wel, mae'n dymor Nadolig o hyd. Dymor Nadolig yn mynd mlaen hyd Ionawr y 6 wrth gwrs, gwyl yr ystwyll, pan bod yna gysylltiad ar seren, achos o'r gair Lladin stella yma ystwyll yn dod, a dyna pryd yn ôl y traddodiad y dath y doethion i Jerusalem ac yna i Bethlehem. Ac un o'r cymeriadau sydd yn y stori honno, y cymeriad hynod iawn o bwysig, yw Herod wrth gwrs. Nawr, fi'n siŵr bod chi ddim wedi cael cardiau Nadolig eleni nag unrhyw flwyddyn arall, os ydyn nhw'n dod i hynny, sydd yn portreadu Herod. Neu cardiau Nadolig sydd yn portreadu milwyr Herod yn Bethlehem yn chwilio am y bechgyn bach i'w lladd. Fi'n siŵr bod hwnna ddim yn rhan o lawenydd y Nadolig i chi yn ei ddathlu bob blwyddyn, ond mae e'n rhan o hanes y Nadolig. Fe ddigwyddodd yn ôl Matthew, ni ddim yn siŵr pryd y digwyddodd e, falle o fewn misoedd i enedigaeth Iesu neu hyd yn oed blynyddoedd, achos pob bachgen o dan 2 blwydd a laddwyd, felly oedd tipyn o amser wedi mynd hibodd ar yr enedigaeth cyn bod hynny yn digwydd. Ond yn traddodiadol wrth gwrs, ychydig ddiwrnodau a hibo. Felly, yn yr ystwyll mae'r doethion yn cyrraedd yn dilyn y seren ac yn mynd i Jerusalem ac yn dweud wrth Herod, neu'n gofyn i Herod, ble yma brenin yr Iddewon wedi ei eni. Nawr, oedd e'n gwestiwn gwbl naturiol i'r doethion i ofyn, ymhalas Herod, ymhalas y brenin, os oedd yna fabi newydd wedi dod a fydd e'n olynydd i Herod yn frenin yr Iddewon. Dyna oedd teitl Herod ei hunan wrth gwrs. A dyna fydde teitl oedd e'n gobeithio i un o'i feibion ar ei ole. Nid fel na digwyddodd hi, achos nid Herod oedd ar gair ola. Oedd hi ddim yn uned sofran, ynddo fe. Oedd hi'n rhan o'r ymerodraeth Rufeinig, ac mi roedd y Rhufeiniaid yn rheoli beth oedd yn digwydd, ac mi roedd Awgwstws Cesar ar yr orsedd, ac mi roedd e am gadw trefen ar bethau. Felly rhannwyd y deyrnas wedi marw Herod rhwnt ei feibion.
Beth bynnag, stori arall yw hwnna. Pa fath un oedd Herod? Ni ddim yn gwybod llawer amdano fe fel mae wedi cael ei bortreadu yn y Testament Newydd, yn y Efengil Mathew. Ond mae yna bortreadau ohono fe mewn llenyddiaeth arall o'r cyfnod cynnar hwnnw. Yn arbennig felly, gweithiau Josephus. Mae e'n cyfeirio at Herod, ac mae e'n sôn am Herod fel brenin, ffyrnig, cadarn. Yn ôl safonau'r oes, mi roedd Herod yn frenin da. Falle bod chi ddim yn cytuno gyda'r gosodiad na oherwydd i ni wedi cael propaganda Cristnogol ar hyd yr oesoedd yn dwe, ar hyd y blynyddoedd sydd yn portreadu Herod fel unrhyw dychrynllyd. Ond os ydych chi'n gosod yn ei oes ac yn ei gyfnod, doedd e ddim. Oedd e'n frenin da yn ôl safonau'r byd, yn ôl safonau'r diwylliant, y cyfnod hwnnw, a'r un math o ddiwylliant sydd gyda ni heddi. Os ydyn ni'n edrych ar hanes secular Palestina yn y cyfnod hwnnw, yna i ni'n gweld bod yna ganmol i Herod. Fe nath e lot o waith da. Fe nath e gynyddu yr economi, a creu economi, gwario arian, dychryn ar strwythur. Oedd ganddo fe gynlluniau adeiladu enfawr, ac oedd e plastau mawr, fe gododd e ddinasoedd hyd yn oed, a hefyd wrth gwrs fe gododd e'r deml yn Jerusalem. Oedd yn wirioneddol werth i gweld, mae'n debyg. Oedd yn un o'r adeiladau hyfryta, godidoca yn yr hen fyd. Do fe nath Herod waith aruthrol o fawr a bwysig. Fe gynyddodd e nerth filwrol y deyrnas, ei deyrnas fe nath e sicrhau heddwch yn ei deyrnas, fe nath e drechu pob gwrthryfelwr, fe nath e drechu pob un oedd yn amnewid y drefn ac ati, a nath e drechu pob bygythiad. Fe ath e mor bell wrth gwrs a lladd aelodau o'i deulu ei hunan mwyn creu sefydlogrwydd nawr te. Hyn oedd yn bwysig yng ngolwg Herod. Fel mae e'n bwysig yng ngolwg pob brenin a pob llywodraeth daearol. Creu sefydlogrwydd. Sefydlogrwydd oedd yn sicrhau bod yr economi'n gallu llwyddo. Sefydlogrwydd oedd yn sicrhau bod pobl yn gallu byw mewn heddwch cymharol ac byw bywyd llewyrchus, neu bod bobl bwysig yn gallu byw bywyd llewyrchus ar drail. O dan y drefn oedd ohoni y pryd hynny ac drefn economaidd ym mhob oes ar drail y clodion wrth gwrs. Mi roedd pobl Jerusalem yn gefnogol i Herod. Mi roedd pobl Jerusalem a'r hyffeiriad, a'r offeiriadon, pobl y deml, y gwleidyddion, pobl y llys, pobl oedd yn cael ei adnabod yng nghyfnod Iesu fel yr Herodianied, plaid Herod, cefnogwyr Herod. Mi roedd rheini yn byw bywyd bras. Mi roedd rheini, wrth gwrs, yn byw bywyd bras ar drail y bobl gyffredin. Y bobl gyffredin yn Galilea, pobl Jerusalem oedd yn rhedeg, y stadau enfawr lan yn Galilea yn y cyfnod hwnnw. Mi roedd y drefn Rufeinig yn sicrhau bod pobl yn dod yn gyfoethogach, bod y bobl bwysig yn dod yn gyfoethogach, a'r bobl ddibwys yn mynd yn dlotach. Mi roedd y rhaniad yna rhyngddyn nhw. Rhaniad sydd yn bodoli o hyd, a'r un agwedd meddwl yn bodoli o hyd, wrth gwrs. Y bobl bwysig yn meddwl bod hawliau gyda nhw i'w cyfoeth, bod hawliau gyda nhw i fyw ar lefel gwahanol i bobl eraill, tra bod pobl eraill yn dioddef ac ddim yn gwybod ble mae'r pryd nesaf a fwyd yn mynd i ddod ohono mewn rhannau o'n byd ni y dyddiau hyn, a bobl eraill. Y cyfoethogion yn byw'n fras ar eu cefnau nhw. A credu bod hawl gyda nhw.
ac amser bod unrhyw bygythiad yn dod i'r drefn honno sy'n caniatáu hynny, mae pobol yn poeni. Nawr, yr hyn y mae Matthew yn gweud, mae nid dim ond Herod oedd yn poeni am bwyty yr hyn oedd y doethion wedi dweud, yr hwn a aned yn frenin yr Iddewon. Bygythiad yn syth, panic, clychau'n canu. Nawr te, mi roedd Jerusalem yn poeni gydag e. A Jerusalem, wrth gwrs, yw'r bobol bwysig yma. Y bobol sydd yn perthyn i'r sefydliad ac ati. Fel hyn yma Matthew yn dweud wrtho ni am yr hyn ddigwyddodd. Wedi i Iesu gael ei eni ym Bethlehem, Jwdea, nyddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddewiniad o'r dwyren i Jerusalem a holi, ble mae'r hwnna anwyd i fod yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom i sirenef ar ei chyfodiad a deitho i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ac ni'n gyfarwydd yr hanes i hateb hwy oedd y Bethlehem, Jwdea. Achos dyna mae Micha y proffwyd yn ei ddweud. Cythryddwyd a thyn grac. Pam? Achos bod brenin arall yn creu ansefydlogrwydd. Nawr chwarae teg i Herod. Oedd e'n credu, fel y mae pobl yn ei safle fe'n credu ar hyd yr oesoedd, mae'r hyn oedd yn bwysig oedd sefydlogrwydd y deyrnas. Yr hyn oedd yn caniatáu i'r bobl i gael llewyrch a chael heddwch oedd sefydlogrwydd. Brenin arall, ansefydlogrwydd. Rhyfel cartre. Creu anhrefn. Dyna oedd y bygythiad. Ac yn ôl safonau'r byd, safonau ni heddi, mi nath Herod y peth iawn yn fe. Fe nath e yn siŵr bod y bygythiad yma yn cael ei ddileu, yn cael ei ddiddymu. Mwyn sicrhau heddwch, mwyn sicrhau bod pob peth a phawb yn iawn. Dyna bolisi Herod. Nawr, mwyn gwneud hynny, mae e'n lladd y plant yn Bethlehem. Wel, collateral damage. Llwch chi ddim beio fe. Beth oedd e'n gwneud? Creu sefydlogrwydd. Dyna feddylfryd Herod. Ac wrth gwrs mae Matthew yn gosod Herod yn yr hanes yma ac yn dweud beth nath Herod mwyn gosod y gwrthgyferbyniad yna rhwng feddylfryd y byd, meddylfryd Rhufeinig, Awgwstws, oedd Herod ac Awgwstws yn ffrindiau penna i gilydd. Awgwstws nath yn siŵr bod Herod yn gallu teyrnasu yn Palestina yn y cyfnod hwnnw. Mi roedd Herod wedi cefnogi fe yn y rhyfel cartre yn erbyn Marc Antony. Mi roedd e wedi cefnogi fe ac o dan cryn bygythiad iddo fe hunan. Mi roedd e wedi mentro ac mi roedd Awgwstws yn ddiolchgar iddo fe. O'n nhw'n ffrindiau. Dyma'r ffordd o feddwl y bobl yma. Dyma'r ffordd o feddwl yr ymerodraeth Rhufeinig. Dyma'r ffordd o feddwl y diwylliant hwnnw. Oedd lladd ambell i faban bach
mwyn sicrhau sefydlogrwydd. Rwy'n peth adeg y rhyfel diwetha bomo Dresden a lladd miloedd o bobl mwyn sicrhau buddigoliaeth yn y rhyfel, mwyn sicrhau bod yn gallu cael heddwch eto. Hwna'n o'r yn dweud. Collateral damage. Dyna ffordd y byd o feddwl. Dyna ffordd y diwylliant, ein diwylliant ni heddi o feddwl. Dyna'r ffordd y mae pobl yn edrych ar bethau. Os oes yna fygythiad i ni'n bolon i'r diniwed i ddioddef, os oes bygythiad i ni, y peth bwysig yw dileu bygythiad i ni. Dyna ffordd Herod o feddwl. Ac mae Matthew yn gosod Herod yng nghanol y stori fan hyn mwyn dangos mae dyna ffordd sydd yn trio cael gwared ar Iesu. Ffordd na o feddwl sydd yn fygythiad Iesu. Mae ffordd Herod o feddwl, ffordd Awgwstws o feddwl, ffordd y grymus cyfoethog o feddwl, yn ffordd sydd yn groes i ffordd Iesu o feddwl, i ffordd Duw o feddwl ac o weithredu. Dyna'r pwynt. Dyna'r pwynt sydd angen i ni gofio. Dyna un o wersi'r Nadolig. Ac mae rhaid i ni i gymryd hynny o ddifri a gweithredu yn unol ar wers honno. Dilyn ffordd Duw yw ein braint ni, y ffordd y mae wedi datguddio yn Iesu. Ffordd yr ymgnawdoliad, ffordd cariad, ffordd maddeuant, ffordd trigaredd, ffordd sy'n gweld gwerth ym mhob ac nid yn y breintiedig. Ffordd na oedd Herod yn meddwl, ffordd na oedd Awgwstws yn meddwl, ffordd na mae pobl yn meddwl hyd yn oed y dyddiau hyn hefyd. I ni ar hawl i fyw'n fras. Ac mae rhaid cadw rhai sy'n anghytuno ni lawr. O Dduw, paid y gadael ni fod ymhlith y rhai sydd yn credu bod rhai bobl yn llai pwysig na'i gilydd. Fel mae hanes Nadolig yn dweutho ni, mae plant Bethlehem yn bwysig. Ac bod Herod yn gallu cyfiawnhau'r hyn a wnaeth, fel mae pobl y dyddiau hyn yn cyfiawnhau i gorbes a rhyfel a lladd. Gad i ni sylweddoli, mae dy ffordd di yw ffordd heddwch, ffordd gobeith, ffordd cariad, ffordd Iesu. Helpa ni i ddilyn ein well